Kúty sú možno pekné miesto na západe Slovenska, ale určite nie na hlave. Ak vás trápia tie po bokoch čela a myslíte si, že už to lepšie nebude, pozrite si tieto správy. Simona píše, rozdíl 2,5 měsíce, tady jsem nikdy vlasy neměla, pořád kolečko, teď sama tomu pořád nevěřím. Adriana, najväčšiu zmenu vidím v hustote vlasov, hlavne tie kúty, ako je vidno na tej prvej fotke, som mala také plešaté. A teraz mi rastú malé vlásky pomaly na čele. Kateřina. Po měsíci užívání vnímám nové vlásky, kde jsem měla lisiny kouty a vlasy přestávají padat. Dana. Vmasírovávám si tonikum do koutu, kde mi začaly vlasy mizet a znovu se objevil růst, což je skvělé. Takže kúty na čele nie sú doživotná diagnóza. Vieme vám s nimi pomôcť. Kúty tak zostanú len na mape Slovenska.